Саха спецтехника компанияҕа атыыга пресс-поборщиктар бааллар для мини-тракторов икки көрүҥэ бар 30 киилэлээх уонна 50 киилэлээх. Бу биһиннигибитигэр 50 киилэлээх видеообзор устан эрэбит кыра полунавесной навеска олорор ВОМа манна холбонор кардан через кардан алташилсалаах рычаг транспортировки. Аларатыгар фрикционная муфта бар, пробуксовывает при перегрузках подборщика, предотвращая поломку механизма. Тиистэрдээх уонна бу балаһыанньатын сыабынан тураран биэрэҕит сиртэн расстояниетын. Уонна бу пресс-поборщикка ящик для шпагата бар. Манна былааннары икки шпагат киирэр, 5 киилэлээхтэр. Полипропиленовай да буолуон сөп, леоновай да буолуон сөп. Холобура, 5 килэлээх шпагат ылан көрөр буллахпытына, длината 2200 метр буолар. Комплегыгар проводной пультаах буолар, маны буллаҕына тракторга холбуугут 12 вольтка. Ис механизма оҥоһуута качественнай, цепной, уонна звездочкалардаах, уонна роликтардаах. Кэннигэр выталкиватель рулона бар, эжектор. Быатын эрийэн баран, бэйэтэ быһар быһахтаах. Среднем биир рулоҥҥа 6-7 метра быа барар, ону регулировкалыыбын, количество витков улахаҥҥа турардахха 10 виток оҥорор, кыраҕа 8 виток оҥорор. Бу шкивка тураран биэрээт. Ол таһынан плотность рулона эмиэ регулировкалыыт, рычагын тураран биэрээт, холобура 30 киилэлээх оҕоруоххутун сөп, тиэрэ 50 киилэлээх оҕоруоххутун сөп. Бу рычагы манна тураран биэрээт, очоҕуна плотноһын регулировкалыыт. Уонна техническэй состояниетын көрөргүтүгэр в будущем смазкалыаххытын наада буолар. Редукторга, червячный редукторга, гидронасоска трансмиссионнай масло САЕ 90 кутаҕыт. Уонна корпус, звездочка, ось кронштейна, кривошип, карданный вал, Литол 24 смазкалыыт. Ис өттүттэн көрөбүт камера прессования. Маны улаана үчүгэй диэн бу пресс-поборщик вальсыылара рифленый буолар. Эдэтээҥилэргэ суох этэ. Овсенан качествота үчүгэй пресс-поборщик именно для мини-тракторов бэккэ ат күүстэн иилиллэр. Маны улаана для хранения рулона сарайын тупаккын тюковай кудукка. Онон үчүгэй уонна транспортировка үчүгэй, соҕотох оттуур буллаххына эмиэ үчүгэй. Чернышевского 100 Саха спецтехника компания в наличии бааллар.